Wakire buyo mwancho murigereria nainde na kwariganiria se devotion yeri tukoria rero no kwegena kwanenga kwabokire buya nainde umana no tobokire mambe ya rero esabate ntangani asomotie nyoyo iga nainde esabate ntangani ase kwota ase lesson yaito ona kwariganirie elinde tosanga mase devotion yeri tukoria rero ase mambe ya rero irietaria no lgonyinkwa na nene muno gento ndaga ni torigererie ase mambe ya rero ne gento gekorunga identity ase kegusiye to kebekanga monto kiore ayeningo the identity nere goteba nga aye monto ki ase gona kwariganirie tonyare gosanga ase devotion ye mambe ya rero ase gotiga tonyare gosaba elinde tuchake tosabe monene mbuye mono ase mambe ya rero omonene mbuye mono ase ngencho watobokie mambe ya rero watoiro bogima elinde twanyarire koboka elinde togokorera emirimo omonene mbuye mono ase sabate ya rero bana bao barachi gosanga ase litukeri ria rero twasabiro bao botoerero onyare korrekana ase amagima abo elinde banyare gokonyora elinde banyare goikero gotoreka buya mono ase ngencho ye getaseni ekeiga na buya mono ase ngencho yamangana bunaya devotion yeri tukoria rero twebekira sama okao omana no nyale gontume kabunoraganie mangana ngochikukwana abe na mangana kurwasore na egendire ngano ndaye gwikomoerio elinda abantu bao banyale konyora manganaya elinde tunyale gosukange na ase Kristo twasabira aya ase elitaria Yesu Kristo oyoromo borito amen. Unatua natika goteba ngana togo chikoligereria ase mambe ya rero ne ngane korokwanga identity ne njiro manyekanite gose ayeningo omaete egente kemokera atebe nga aye monto kiore nege ntoge korokunga ne elieta ekende no kwebo yigweito ine munaba Kristo ntomaete nga okwebo yigweito ngoira korense menene asobo Kristo bweito kero ebo yetie totebe no mwanafunzi osukuru gete nabo monta okorigereria atebe nga eyo no mwanafunzi na ndo mwanafunzi yo no weskuru gete ne kero begete suti buya nabo monta okorigereria atebe aidha ne lawyer omo wakili osatebe nga abakoroga oborande ose pastor igo dressing ose okwebo yigweito it's one of the identities inga ne kemo kiabo ase okumanyekana kwao gento kende ne gento gekoro kwanga speech lesson ya etanja totebia nga nonye na mangana tugukwana tiga tukwane amangana baka no muntu kera ategereire omanyanga eno mu Kristo omuntu kera koigure kera gukwana omanyanga amaene oyo no umusombo nyasaye ogukwana Petero riria muruete Yesu musubati oyo mona ngumuchira karo komotebia nga inchiro gukwana inchiro no korrekana kwa okorrekana abo korrekana muno muntu orenge na Yesu igo nonye na mangana tugukwana na yengencho mono ayo agotebe ikitore igo amangana tiga tukwana amangana yobo nyasaye na nde tuebo yobo nyasaye obo kirengaki kero tugotara nalio turanyare komanywanga amaene muntu yo gukwana no muntu umaita amangana nyasaye no muntu umwanyete nyasaye teikiranga garinka osene ngoko ya asira ose ngoko ya ege simba kya yebwatire ose nonyene ngoko ya iritukeri ya irire ya nyorugo cha nyomba kero engana muneri yabeire abandi nabo koigunga oyu gwikabe nyarebe oyu gwikabe nyarebe inchira namo rago nyagwetana na ikori oyu gwikabe nyarebe igo ne inchira umanyekanite lakini rende
era bengana ngane yite konyara koba ase omonto omwanchete Nyasaye ase ng'encho mpaka none kero bakoboria ase abanto abo bare gabwe bagotema ng'a yaya ngoke yasire lakini teko mwanyare baro ase ng'encho onye nyare baro ere onye none ngoko yabande yare gocha koikare korigia omonto ng'a goikare korigia abanyene atebe ng'a yaya ngokonera esirete igo rigia komanyana okomanyekana gwaito ne kweng'encho ase kenyoro kerigia ito tomenyete nenjera to eri tomanyekanete negento kia muhimu sana ase obogima obo naende negento kieng'encho mono ase obokristo igo tiga tomanyekana ase enchera engiya omosomba Ayubu ase egetabu kia Ayubu eyemo egetabu keria gekare gochaka gegoteba ng'a narenga omonto oyomo ase ense ya Uzi monto oyu gose inki gose onye yare kobae inki gose aye kware gocha komanya ase kerokio inki gose kiare kogera omanyekane lakini ntaite torigereria egetabu ekio ande nabona anyare gogesoma erinde tomanye ng'a Ayubu oyo musombo Nyasaye inki gose era amanyekaneti ase inki kerokio kia mumanyekaneti inki amanyekanete na kia amanyekanete Ayubu yeme egoteba asense ya Uzi narenge omonto orekoro kwa Ayubu monto oyo nigo arenge omwegenwa na nigo abwate enkoro endonge nigo amwirogete Nyasaye agetanga korwa ase ogokora amabe mambe ya rero mwancho omorigereria na kiare koba buya tomanyekane ase oboronge bwaito na kiare koba buya kwebo yobo Nyasaye na gotara kero to gotara omonto omanyanga amaene oyo no mukristo igo toire ngakien nene kwemanyekania buna abakristo tiga toire chinga kichintambe ne chinyinga kagima inga nona abantu kero bagotomanya tiga batomanya nga amaene omonto oyo no omonto Nyasaye Ayubu anyorere ng'a ayetangete korwa ase ogokora amabe erio Nyasaye akamwancha mono mpaka Nyasaye goteba kare ng'a kwarorera omonto kwarorera onde kwarorera onde omwegeno buna omosomba na Ayubu Nyasaye ngotwetogeria are gose ase egasi yao Nyasaye nagwetogerie ase emeremo obwate oteba erinda ateberende ng'a aria ase skuru ekorokwa ng'a kioge nimbwate omwarimu okorokwa ase erietagete nimbwate omwarimu okorokwa John omwarimu oyu nigatererete kene nande nigatenenerete erieta riane nande he is a true representative of myself ng'a yani gare omwegenwa yani noye no komorigereria gwoka okomorigereria kwarora Nyasaye igo tiga toire ribaga rinene erinde kero tokomanywa tomanywa ase enchera engiya mobake Nyasaye noe nase oborwaria bwao mobake Nyasaye nonye nase echiro gari asore tiga abantu bamanye ng'a amaene Nyasaye agokorera tiga abantu bamanye ng'a Nyasaye agokorera none ebiasara biao kero kobikora tiga abantu bamanye ng'a oriere no omosombo Nyasaye onye gotete komanya gose nerigoririe egento onye gotagete omonto otakong'aine gose otakorianani genda ase eduka ya Nyarebe chira mu Nyarebe erinde anyare gogokonya igo tiga toire ribaga rinene erinde kwemanyekania ase enchera engiya na ase enchera y'obokristo musombo ndo Nyasaye tware korigereria mambi yare no musombo korokwa Musa musombo korokwa Musa Nyasaye na bamwegenete sana mpaka Nyasaye gwikira goteba ng'a bande bonsi nabonda agambe nabarobwa ase chindoto lakini Musa onere ere nkogamba nere obosio ase obosio Musa ere nkogamba nere obosio ase obosio
ekiagera Musa nigari ngumwegenwa Musa nabanyorete mechando muna mwanya bantu nanda baraetereta amakongo muna mwanya bantu onde bwensi korende Musa nabanyarete gotenenera obonyasaye elinde egoikeranga nyasaye kare ko mwanja mono bakota gotebanga akini gitabu kia omubaro 12 kebungu kia isano na isatu ege gotebanga kurinde abande bonsi yabarori nabonda agambe nabarubwa asichindoto kurinde Musa ere asinge ncharo umwegenwa nandaro oyo bwekene ere igonko gamba nere obosio asobosio kero kurigirerie bibe byao ose obugimo buri omenyerete obugimo buri bomenyerete mboko eribaga osange na Nyasaye obosio asobosio identity eri obwata ali asekenyoro neko ego seribaga ryo gosanga na Nyasaye obosio asobosio lakini agosorere mambe ya rero nga tigatoronge ichinchira cheto una Ayubu elinde tonyare gosanga na Nyasaye obosio asobosio getabu na kende naganie tosome gekurukwa Matayo kebungo gia 6:24 egekare gotebanga onde tari oranyare gokorera abanene babere ekiagera nagecho oyomo na anche oyomo na anche oyonde gose nabwatane noyomo na achayo oyonde timoko nyara gokorera Nyasaye neniwo igo Biblia gegototebianga onye gwanchire komokorera birecha mokorere birecha na ndonye gwachorera komokorera Nyasaye mokorere Nyasaye abasonge bawo do not mix up your identity inga onye koru mukendu kabo mukendu kabisa na ndonye kora abo korabe liberera kabe liberera pi tiga tutige gotenena bagotebanga abaswahili bagotebanga chinjire ibere chia bwete inyang'au igo ntoko nyara koba ase ntoko nyara gotwara identities chire ibere wikatotenenere kemo naso mwancho mu Kristo igongo kwarigania tonyare gotenenere kene kegere Nyasaye tonyare koba identified na Nyasaye kero toranyare gutwara oborongo bwa Nyasaye na kobomenyera amaene buna tolierete ireria ase getabu kia Matayo 14 kia Yohana 14 nga 14 yemo ege gochaka goteba nga muichana ase chingoro chino kiege na chire kobaroserio bomenyo elinda senda benche na ino mobeo igo na chiche gotoira ngoro igo kitoranyare koba identified no Nyasaye na komubwate Kristo oyo kegima amaene eng'eria yeto nebo obogima bwa kare na kare igo nonye Kristo nanyarete ko kwe identify na Nyasaye kero tukorigereria Yesu gakia yemo abaibuli bae bachire kanisa kero bairenira ase kuru ase kalu nkobora kare bakubura nianga ngaigo sagenda korende kero bakuburia Yesu kero bagochikumuria bakaria rengera ligosenga naye mamu mwabo Yesu aso umugando oli bwe kanisa agari asikwarenge koiranire nka waikirenga kwanyorenga mwana wotaiyo noroche munora chandeke kero ingina Yesu ago chandeka one kabetereria nganko ira nare gochikumuria kero Yesu akare korigigwa bigakare koiraneria akobatebia nga imumanyetinga nembwenerete ko base nyumba ya tata igo Yesu ne abete ku identify amana Nyasaye
na tu asobo gima bwetu katu identify amona Nyasaye gento kende ngakiende saitani ngomotema kari Yesu akamwama temu amange ntoya manyete Yesu gakare kumuiraniria kumotebia nga nerikire igo. Let's not mix up our identities. Inga yani ntonyara we changanya nago tenenera nago korera Nyasaye Nyasaye ibere asengencho ntuna abanyasaye etobwenere te gotenenera uboronge no borongobo na burato obugima bwa kare na kare tigato tenene karabire chago to amatemwa to motebia nga nerikire agento kene ntaite kurigireria semambia ya lero negento ke kurukunga rewards of Christian identity inga engeri rororo ase okwemanyakani na Nyasaye monganchire ndigireria ase gitabu kia abagambi kibungo kia Isano na ibere kibungo kia abagambi Isano na ibere kibungo kia 22 ekego tebanga ekera abantu ba Gideoni babugetie bitureri biria 300 omonene akaondokia aba Midiani kera oyomo agaonchokera goita oyo mwabo no moro ase egetuori keria ekigima na abarwane bonsi bagatama guchia ensemo ya Serera wikira Beti Hasita na wikira Abeli Mehola ange na Tabati igo kero kwa identify na Nyasaye na bakunyara gukurwanira chisegi chiao Gideoni kera ale guchikurwanira aba Midiani baria na baobwete akaobwa kabisa baka noye Nyasaye kera komotebia nga Nyasaye kare komotebia nga abu bande batige ntagete onchorera abantu bakeigo baguchikurwana kero kurigiria kera motebia nga nte tonchorera abantu bakeigo abande bagatigo magega akaira abantu 300 lakini kurende segiye mba irwanete Nyasaye igabarwanirite segiye Nyasaye asengencho Gideon abete go identify na Nyasaye konyoro igura abantu abaye kero tore identify amona Nyasaye amaene chisegi cheito chiri tokurwana chiakerengencho anyale guturwanira igo nakiye kora karatu aligirerie gitabu ekegego totebia nga kero Gideon abete go identify na Nyasaye na babete ka kumurwanira ekebungo kende ndaga ni tuligirerie ne gitabu gye kurukwanga umubaro 14:24 ekego tebanga kurinde kare bwo musombone ekiagira bwato muika uri no gwetananekana korwa ase oyo bwabali abande naende obeiro kunyigwera uya asamanga nonsi nimoire ase enseria agende korota naende ninge abantu woroleria ruaye enseria ebe yabo igo twaligereria nga kerora atwale no moyo bugu ataneneka muna Caleb amaene there is a reward engeria nero na engeria ye muna Caleb ganyarete koegwa na engeria yobo kare na kare Nyasaye na wae mnyarete ko mwenseria asengencho Caleb anyarete we identify amana Nyasaye musombonde to gochikoligereria no musombo korokunga Musa muna tuanyara ko murigereria muna Nyasaye mwanchete amaene muna Nyasaye ketase getabu ekerikyo mubaro 12 ekabungu kia Isano na Isato nigego tebanga nigongo kwana nero bosia sobosio gosetinde go kwana nere ase emirabaro
ere ororire kieni kiane na se kinwe mutabe no bwoba gukwana mamincha ya Musa umusombone inga kitura identify mo na Nyasaye amaene na tugitire nonye neme chande yuo tokora owera eyu anda kego cha yaturusia mwana yaturusia se obo Kristo bweito Nyasaye na to yebwire kero tora identify amonere kero tora tenenere obo Kristo bweito mugano nden taito torigereria se mambe ya lero no mugano okorokwa wa Danieli Shadrach na Meshach na Abednego Shadrach na Meshach na Abednego banya tokonyore me chande menge kero bagwetire me chanderia nao baretere tu endagera yekeruoti anena mono kero yare gocha kobaye gosi endagera yekeruoti ngo yetiga kuarenge lakini Shadrach Meshach na Abednego na Danieli igo bangete endagera yekeruoti igo ne tubwenderete twango bugimo bobu ya bwansaya lakini tonyore engere yobokari nakare Shadrach Meshach na Abednego na Danieli nabo batenenete bakanone kero bakagare igoro yo moreke bemberi niko bagotebanga ni isako banga Nyasaye tagototoria Nyasaye yao mtoko yesasima bagatenenera identity yabo yobo Kristo igo nonye nintu kero toraitere mechando tugwenerete gutenenera our identity obogima nabo borarete nabo kurigereria obogima maite Satani ga gokora chinjire chinyinge rinda to emechando lakini tigatotenene our identity yobo Kristo na mane ntonyorengeria ekebungo kyo mweli ontaite tosome gekorukunga Petero eritangani ibere kianda Petero eritangani ibere kianda egekare gotebanga kurende inwe nababyara abachora abakwani bomuruoti egesakwe gechenu abantu ba Nyasaye omonyene munyare koraria ogokora kwa Nyasaye kwaye kwobonene oyo barangeretie kurwase omusunte uchia ase omubaso oyo bugokumia igo twairu omubaso twanyora obura bwobo bore Yesu Kristo tiga tutarera obura bwobo na komwa Nyasaye ebako kerekero tigano na sogotara omuntu wa identify amona Nyasaye igo abande bagote abange gento gego chakia torusia se obo Kristo bweto isa peer pressure lakini kora nyare gotenera obo Kristo bwao peer pressure tego kwabo komu yani ngeke gori keria gego chakia ya korusia so gotenera kwao ngego kobera komu anana abaiboli nkorera barenga abana baitokero baikire miaka 18 karo bago chigosoya ase chiskuru chine na muna universities ne college eba kwanda banyore bigori byabo byabarusia sobo Kristo lakini ora mo mwana oyo bosemia karo moke omurende karo moke buya omwebe identity yobo Kristo ai manyengero no mo Kristo oikamanye nakobatebyanga abasani bali bae karo bakomurusia senchera obatebyanga njire yengara asa bange mogochia telinchira egoika igoro gitabu kya Matayo ekebungo kya saba ekebungo kya 13 egegotebanga enchira yogosira igere ngare na bagochiorore barabange Matayo yuyure nerego tayata tebyanga abange barangeribwe kurende abachorirwe barabake igo tiga toireri bagari nene asoboge moboto menyete komokorera Nyasaye na kubeka uburongo bobo Kristo kegima una Ayubu elinde tonya wale ngeria yobo kare na kare no wasemeria kwanenga aseri tukeriria lero wesemiria nga totenenera obo Kristo bo na ndekero uratenenere your identity una Nyasaye akonyete Shadrach Meshach na Abednego na Danieli egetabu kerie gyatebanga Nebukadnezaro akarosi Danieli akabo muntu monene akabo muruoti igengeria nerororo ekero ogotenenera obo Kristo engeria nerororo kero ogotenenera your identity igo
mwancho umurigereria nukwegena kwanenga rituko ria rero ndiberigi ya sore na ugo sasima kwa rero tiganya sa akorekanire ase njira ya bene mono na ndo manyenga tubwenerete gutarira gutigara gutenereria taria Nyasaye. Have a blessed Sabbath. Tiga tusabe asiri njira yo gukora. Mwanene mbuye mono asengencho ye mambe ya rero. Ande mbuye mono asamangana ya twanyarire konyora ase mambe ya rero. Mwanene muno gwatenene tyo musombo Caleb. Njira kwa murwanirete Ayubu. Njira kwa murwanirete Musa. Omonene na itwe mambe ya rero igotware kurigio bosio bwao erinde tunyare ko identified naye. Omonene emambe ya rero twarorire ng'eri erororo ase ng'encho yo monto oli bwanchire kogokorera Nyasaye. Mtutwe kanto konyara lakini tomaitenga kitora go sabaye no to mwiko mochenu au yogo to achinguru erinde kubuga mangana bunaya mechando na bego to ego tochera erinde ya torusia sobo Kristo waitu. Lakini omanene nogo saba kwanenga emambia ya rero tiga to to echinguru chogo tenenda our identity muna Shadrach, Meshach na Abednego no mosombo Daniel tokonye na amangana ragendere kurwa ase getasenye keiga abakwani bao baranyare gukwana monene batumeke ase chinguru chao kepindi gegosoa kieleso omonene barorekanire ando batumeke munurigetie tokonye bono nakogenderera ase rieta ria Yesu Kristo oyoro mugorito. Amen.